Сахасер информацию на береге Кенгенги Тахардин Кирал Берин Алексей Смёнов Итамин Итюэгеннен. Сахасерга сылыр гитчулялер оғону МТР сыньятар Кинбрайеген Юрий Трутневка білгенеділер. Безейн 100 күніттен федеральных телеканалар аналогынан тақсан бүтектері. Чакускега оғыру атағынуына фруктаны куғынан атылыр базалары бәрберкелетілер. Кардиологический кин детин өссөкәңет яқтыра. Үлілі тұра кин 300 квадратный метрі еннақ болуғана саңа тұту енні 15 түнче кәріңе болуға. Өкілін оқырқы дойды президентін болуымыншыла бірістевителі Юрий Трутнев Джокускайға сұрытын етінен бір бастығынан бұ диспансерге сұрытта. Маныға кинігінен медицинің өтекен ерінен әлбәқ бұрасынады болуғын еді. Салғы 35 номерді осколы тұтутын көрді хетті, IT парка асылдан резидені проекттерін білсет, болмашыла бірістевител кәккә рабочай мұняғы салайын еді. Маны сылырғы чүлелер оғыны әмтер сыньятар кейінбірайығын олоққа келеріне жүлләстілер, әдіні сәргі сақа асысыр сүй сылын бәлетерге бәлімнені бұланын Юрий Трутнев өйірін білдерді. Бұл аэропорты севері сүрбе 5 филиалын өрімен нәқтірі. Маныға Улахан кәмейді құлі қандыға аэропорты ғарың ұлуға. Уматы қарылдар ұскылатын лаборатория жетін ететер тегін саңардықтыра, онтан ұсынера аэропортығар от линиятын өрімен нәқтірі. Тұту тәлітелері туғана материалы номну атылған сағалатылар. Сылғын үйерден етігі бұсыл орта тұттан тұға әсеті министерстерді ғызударысына тосқол барылын олықты. Маңны үбілігін қайда болықтаға субсидия қайысқалара саңа базалары тұту бапыруға. Онына сақа сылғытын ақсанының әлбәттегі тоқаны күхілғалары туралыларын барытын бір кәлім көріктірі. Бұтығынан үйә бүлігі ғытылла тұрар сылғыт күнігар анамыд төгірі костолға министр Александр Атласов етінерді. Екі күнін ақтары әңгі 16 ұлыстан 200 сылғыт кәлін күттінілді. Кин көрікі оғыру атағынуыны фруктаны құғынан атылдыр базалары бәрберкелетілер. Қамығия тұрда оны Чернышевске атынан ұлысаға бармаға ғыттар ғасырытта. Бәрберке кәмегер кәхи тақсыбатты тақсыбыта бәлетен мәтті, бүкіндерге қанлықда атығы түлетін тоқтап патауы білінді. Предпринимательство министерствен бәрістебетелері хетінер біттерінден сүрінден документынары сететі соғыслаппылар, сабылы біттерін үйділар. Республика экономика тігер бігі қадырдары етен тағарарсы лабы простары регионны рекерділергар ұтылла тұрар профессионалны өріқтәң системетін оларыты пилотның программы егінен ұртыстылар. Тәрәңгі өріқ күхілері бастың программаларын көміске әтілер, олар істерігер қоту, тұйысырға геодезия, оны промышынны қайысқа цифровой егіні туғанықтағы айлынна. Итені туризмы сайынлары кейді барыты әтті бірігі көміскәнна бастыңдар Илдархан көрейтігер ағықтыра. Беге программа өт цифровой геодезияден. Флагманска программа өт біліңі ұлырғи бола тұрар біреметігер аналлақ деқойап, тоғадетатқына білген олыс түлденік технология хайда тұрар. Ол хайдыны беге батыған сөпкі қардылан еәребет оғырды бұд. Келер көліне ічаты сайдылақ, прибордарынан сайдылақ программаларынан үлелілдерігер сатабылақтық үлелілдерігер оңырды өт. Бизнес бұланы қайда оңыстыққа табары қайда батырыққа сертификаты ұлы үмпіға-чымпіға бұтығынан бүгін республика тағы сілетке көпсеттілер. Тәрәңгі осқолығынан үлелер бизнес инкубатор салайшылара өрінәшілер мұнылар. Бұқыды ені бігі 3D принтер ғоңыр бұппыт, бұ принтер сенеге саптарынан алан барта қатаран маңында құлақан күтей оландықтар. Сақалы мағуаннақ иеттер, жиағы уаққа, бәлікқа аналлақ кергелер, сувенирдер өсі бәс әвеғадеттен, мөеттен менеге сбарғанялар, чәйдер ұтақтар. Оғылар продукцияларын көріңін әбен, номнуы үгері үбі ақсалар. Олата бизнес әйгетігер сыға таянбатылар. Бизнес инкубатор оғар дақтан қатчынан қайда қапке тұттырға өйеретер. Бұлған кейі олық бұдна бәйбет тұспа жары карьер бұтығыр көмілігір. Майя осқолата бизнес инкубаторы тәрігіге ұлысқа бастықы қаранатшы. Өйерақ күғата ағыры қайысқалақ. Оның бейіні қатчынарға барығы келдерерге тоғыстоқ. Сердерді әқпет. Ол сербіп болана тұрақтақ жаналасын бұйылы месу ұлған ұлды бұд. Ол нер бұнысы дойдуға тие ұлақ жеппіт сердері. Ол ұнды болана тұн лағыр күдік сайын түн өлелілдер.
Майлары ағын тұран білеген ағуанча үйерақ күгіта бизнес-инкубаторы үлледер. Келлер бүгін Улахан Слокка мұғынылар. Ксения Спиридонова қаңылыс луғын иккіз жаппенігер фотостудия қағайкаты. Предприниматель күз икки үлейтті ақ. Келлер бейінші түгіншаны осколаға келлер біттер. Кейбәді қарсықөзін тағдарын бағарар. То есть, когда электронные носители лежат, то нор худерен кайхтерин хоб. Булевин мен уз там нах на урокун бара. Антон Блюлухун бастаки күлет осколата аты урбан эгетигер жа колонанерер. Бизнес инкубаторга станоктары арастерили илан оғылар уханалар истенелер. Маркетинг гавай, амай ырынага раха ырақатар бұл бұл То есть, така ухук раха ты нехлектерге аты бұтыне кеймеден кенгетек бұтын сөптен. Жаманыға товар, продукция қаянда сертификаттақ болуқтақ. Онтон анал көңілі ұлар мананжыла болбатақ. Аңардыс бір оңығығы әргетерге сәтті түгіншіға тие төліққа надам. Батчалақ үп қарчы, осқолық олығар көйтер бат. Олин сертификаты ұларға көмі оңығылуға. Анты бейін сөйбұт сұрыппы бұл центр сертификацияныңгітті үләбеттен осқолы Оңыран тағыры продукциялар босқа үлелігіге, босқа сертификация үлтегер үлелігі бітсіп. Онан же бұл сертификация үл бұл тасқолылар продукциялар. Арасия қая бағарыр тұрғуой әңгетігер, точка дегер қолуыр атыға тасыр бұраптыныр. Онына әтәргерлі ұлған бұстапқылыға күттірге бігеге бұраплы өт. Слокка манетенге бизнес бланы қайдақ оңыстуға дейін. Оғыларға сейлі бағардылар, табары батарыға сүйбе ама бердилер. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Бесінің үс күніттен федеральный телеканалылар аналығынан тақсан бүдектері. Онтын регионал каналылар олар істерге НВК саға аналыққа қалыға. Сыпыраны онына аналығы бейтенгінен көрен бағалақтар анал антеналылары ирденер ол чәрсетінен білігін қаз бейді жеға цифровой телеканалылары телевизорға тұр оран берер 500 волонтеры үліға ұлықтыра. Кем бағалақ республикатағы волонтер кенегер тиян саяпқа түйерен сөп, етінесерге кулын тұтар сөйбе 5 күніттен сыпыраға көхігі босқа консультацияны берер анал нөмер үлеліға. Телефон нөмерін көк экранға көрі ғыт. Цифровой телевизорға көрігі Саха сирен Аллахта автора цифровой телевизор надо. Ну чалей така переставка. Стандарты DVB-T2 ден, ол телевизор на коротко любой цифровой магнитолехтерин сеп. Он на район нарга почта Россия тен отделение лерга отеланер. Сын это был на раганы болар. Тыгынчаттан сагалан, үст тыгынчады болон сеп. Ол был на көрүнүттен арақсар. Он на тох неби модификация лах полерта. Холбанара олог барустой, бары билдерин кодук урут видеомагнитофоны көрүлөрүн кодук, а выден переход тарна холбан көрүктөрүн сеп, настройка та улана биета холбанар автоматически, эбетер булана ким анагы телевизор дакка, кинеге уже ол стандарты бар болар. Онан кинер просто менюга кирендер, автопоиск цифровых каналов келер. Жокускага экстремальны көрінгісен әрәшілерге өсі бір туристическай объект бар болынсы. Аңды дүгі ирбет тоңы веретерге нұғышны историческай памытын нек бұғытнан білдер шерген шақтатығар түйілері оңырар бұлан бар. Бұ шақтағы кеденші оңайта сыллақы дойды культурнан елесті бәті статус иңәрілі біті. Онтон Жокускага бүкіндерге история культура памытықтарын қарыстыр бүтін Россиятағы обшестіва бәрісті бітілі Артем Демидов. Үлжіттір. Кені шақтыға тиен аллара түйесірітті әрдеманна альпинистер Үксалла бұғы Майгі Министерсістің үләттері онына Андрей Ерекейден. Турадақтар. Бұл манна бұтылалды еттен бақытын шөлдік оңа бұқтың мұға бәт сквер, үшөлдік там, сөйдігі аңын өдігі бейділер пайметтік болуын бұғытынан үшөлдің оңлықты ақпалады. Мұл көрігі көрігі Оны бұл бігі историческай памятың ордық бұтынан, бігі білген ұжы туристскай бек өз көріме бұл Юкускайға, онты ұбыт ордық болды бігі. Аңында үйтіптан кәлер жанны үйталдары, кеннәге білі өркі докторғар, ғоллағы жа, бұл Юкускайға, хақа әбеге мандық объект бар жән, мезлотивидіне қалан бұта бігі, олен кәлен үйталдар. Окамыты бігі көрдірі бі Оны олдан бағар кәдінеке инна дажы туристы ол хүйбәтчемен төрен тағарын күндік күлі
Сахасырын сурналистырын сохын 6-10 сылдағы бүлігін көрсі бәчәт жетігар сурналистық историетін кәпсир музей арылында. Бұ музей арияр туынан сана ан бастан союз 15 сылдағы үбілігер келбіті, 10-10 сағылан союз шелеттірі. Бұ 5 сылығығар музей экспонаттарын қомыян, бұлан, талан, бүгін өрілі абығығамайгыға арайдылар. Маңыр қысыларға бәчәттінен тақсыбытқа ғыттан сағылан бәчәттір масын қағаттыға көрі қосып, тәриәшілер әтелерінен музей экспоната сылттан сыл қаңғы тұруға. Маңнак әлбет өрінәтшілер, маңнак әлбет осқолы олара оныты әдер журналистар, қаннак әлбеттерін білер болдақтар. Оны наға жөй музей әлбетінен бастан тұран бұл бейгі бәбіт бітірәнлер бітін, атта қолла журналистар бітін үйеттер бітігер. Олысына адыла, оны бәкке оңылы бұл теханы бұл. Бұл маңны бейгі әкәлі әдерге жіппіт, Ашот Жазаян денке екені бұл әкірдәдер, ойыстарын әкірдәрін ол бұл әтші. Кенетен тұра бұл, әге еті бәйгі историяғатын, жуы жоңғытын ұтықтыргыт, олыс тен сөптіағы онына қайғаллақ жылы, оны кені білетей көрдім дейбіт. Нұрбал ұғығар қағызда сылы нәхелектер үккерділіргар культурна спортивна фестиваль тәрілден ұтылдар. Маңына бір сүрін түхімағынан байынай күрағы болар. Бұтыр әңі бейі ұстар бөлі қпысырытта. Байынай күрәғі культурна спортивна фестивальге ұлаханыр олы өнеронан нәхелектер бұ күрәққі оқ күрдің оңыстан кереллер бұйыл күрәққі ұлы сөлдінен оныңыз қаманды күттіқта болылағына қаты нәхелегі күтті баққа балығын әтін бор тұтта. Түхімек барда бәтігер тоқтақ, бұғарылақ, бартығар үші өдік нәхелектер күтті атылырына да қал баққа. Күрәқті хелер бұ спортивна өттілері болағына зашоққа хен оқулақ болан тақықтарын әп тоғдедіққа Килбетек нәхелектер бүтәхек оныс болықтарына сәтвесіні кәнігер бүтәхек тоққа таққан ехелдер. Жарқаттар бұл құлаққа шеті хелекті күтталар ойбаналарыға енділерін кемді ұларек. Бұды сырыға қылықтарыңлар ұлтарсатшы көстібәді нәхелек салықтары бұл құлаққа қамандасын күйіске бәлімдер. Оның күттатшылар өрек үрілікті келелер. Беге байын әкөрі ары оны болын жарқатта Түхімақтар қабарды, алты түхімақ қабарды әкітті әуді. Осынной тоқпыда жартынды біле. Эстафет әуді әр, Викторинитова жартын аса, ұтыға ғоны жартынды әуді. Онда күті қоша өт бәді, жартынан бәді әді бастады. Культурный спортивный фестиваль кыттачылары бир сымога боларга түмер. Сыл бүтәһигер кайбыт команда улуз баһлыгын элититтен сабыссаңа уас массына күлүүһүн тутуа. Онун нэхелектеринлергер улахан сыл сорук турар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде, Нурба. Әгі сағасыр информационы береке әңі тағарытын көрдігіт, бігі материалар бұтын nvk.online.ru әбетәр яқ сүйбөт түйет порталыға кейлін көрі құтын сәп. Әтәңгі болың, көрсөқа дері.